Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم وجميع علومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Bab tayammumi. Ini bab pada menyatakan tayamum. Bermula makna tayamum pada logat yaitu qasad, artinya menyengaja, dan pada istilah syara' yaitu isalut turabi ilal wajhi wal yadaini bisyuruti makhsusatin. Adapun artinya secara istilah yaitu menyampaikan tanah kepada muka dan dua tangan dan dengan beberapa syarat yang ditentukan lagi akan datang kenyataannya. Jadi tayamum ini secara istilah dan ada secara logat. Secara logat artinya menyengaja, bermaksud atau mengqasad, menghendaki. Adapun secara istilah, tayamum itu menyampaikan tanah kepada muka dan dua tangan dengan beberapa syarat yang tertentu. Itu. Dan gunanya tayamum ini pada ketika kita susah atau sulit, bahkan ada mudarat menggunakan air, lalu kita dengan bertayamum seperti ganti daripada berwudu atau mandi wajib. Dan ini sangat penting sama sekali di dalam kita hidup, karena suatu saat dan sekali-sekali kita bisa menemui masyaqqat atau kesulitan dalam berwudu maupun mandi wajib. Nah, lebih-lebih pada ketika sudah usia yang sangat lanjut dan ada sesuatu yang dikeluh atau sakit begitu. Sedangkan sembahyang itu kadang-kadang ditunda-tunda. Kadang-kadang hendak dilibur-liburakan, kadang-kadang hendak diperaya-perayakan, dan kadang bisa diganti dengan apapun. Ingat pula seluruh ibadah nang ini kalau ditinggalkan itu tidak berdampak kepada kekufuran dan keimanan. Tapi kalau sembahyang apabila ditinggalkan itu membawa kepada kekufuran, bisa kafir itu. Kenapa? Karena sembahyang ini adalah menentukan daripada iman kita. Tidak ada perbedaan antara orang kafir dengan orang muslim kecuali sembahyang. Nah, maka sembahyang ini kadang-kadang dan sampai dalam hukum kita adalah ada sholatul khauf, sembahyang yang darurat dalam ketakutan. Dan itu kada bisa ditinggalkan. Tetap posisi keadaan pun dilakukan sembahyang itu. Sama dengan hanya pada ketika sakit atau uzur dalam memakai air. Nah, maka itu gantiannya dengan bertayamum ini. Dan harus bisa kita bertayamum dan harus mengetahui syarat-syarat dan wajib rukun tayamum itu. Dan adalah tayamum itu difardukan Allah Ta'ala pada tahun yang keempat atau yang kelima daripada tahun hijrah Nabi SAW. Tayamum ini Allah Ta'ala sendiri. Allah langsung nang menyuruh, nang memerintah, nang memardukan. Pada ketika Nabi di tahun keempat atau di tahun kelima sesudah hijrah. Karena ada sesuatu nang mudarat atau sesuatu nang masyaqqat ditemui Nabi. Dan yaitu setengah daripada segala perkara yang tertentu ia kepada umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Artinya boy, tayamum ini khususiat lawan kita selaku umat Nabi SAW. Umat-umat sebelumnya tidak ada syariat tayamum. Nah, ada kita nang ini adalah ada syariat tayamum. Dan tayamum itu adalah khususiat dan keistimewaan bagi kita selaku umat Nabi Muhammad SAW. Diberi rukhsah, keringanan atau solusi jalan dalam menunaikan fardu Allah Ta'ala. Khususnya itu ketika hendak sembahyang, membaca Al-Quran gitu. Misalnya pian bula anak baudu nih kada kawa, amunnya baudu bisa mudarat, sedangkan bulan puasa nah itu biasanya kan rami gemar baca Al-Quran. Nah maka dengan tayamum, bertayamum gantian daripada berwudu itu. Dan yaitu rukhsah atasnya itlaq. Artinya sesuatu keringanan atas umat Nabi Muhammad SAW semata-mata. Dan kata setengah fuqaha, azimah atas itlaq. Arti azimah itu kemuliaan. Kemuliaan atas umat Nabi Muhammad SAW atas semata-mata itu dengan tayamum tadi. Dan betapa bersyukurnya kita selaku umat yang ini pelangan sempat dan pernah bisa melakukan atau memperbuat tayamum itu. Inya pian amunnya kada bisa atau kada tahu lalu jadi berat. Sesuatu nang mudah, nang gampang, nang ringan itu akhirnya menjadi sulit dan menjadi susah bahkan menjadi berat karena ketidaktahuan kita. Karena ketidaktahuan kita. Padahal agama Islam itu mudah. Innad dina yusrun. Sesungguhnya agama itu mudah. Sangat mudah bagi orang yang sudah memahami dan mengetahui tentang agama itu. Tidak ada susahnya di dalam agama kita. Apalagi agama kita, agama nang rahmatan lil alamin. Artinya nang mudah, nang nyaman. Dan setengah daripada faidah khilaf, barang yang jikalau tayamum seorang di dalam safar maksiat karena ketiadaan air, maka jika kita kata akan dia rukhsah, wajiblah atasnya qadha. Dan jika kita kata akan dia azimah, tiada wajib qadha atasnya. Jadi khilaf ada di antara istilahnya pendapat para ulama-ulama orang Bahari itu, kalau yang safar artinya perjalanannya dalam keadaan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala atau kepada Rasul. Nah, pokoknya perjalanan maksiat itu jisidin kada wajib bertayamum. Kada wajib bertayamum. Apa ya perjalanan maksiat yang itu, Bu? Kita melakukan perjalanan tapi tujuan tuh hendak gawian maksiat. Nah, itu kada boleh rukhsah bertayamum itu. Seperti misalnya kita mulai di Tirusan nih anak ke Banjarmasin, nang dituju, nang dimaksud berangkat tujuan itu kasana itu hendak melihat orkes, hendak melihat konser bubuhan artis. Nah di situ kan terjadi maksiat. Nang nyata lo terjadi orang-orang membuka aurat dan bini-bini lawan laki-laki bercampur. Nah di situ kan maksiat. Lalu itu kada boleh bertayamum dan tidak ada qadha dan tidak wajib mengqadhainya. Dan ijma sekalian ulama artinya sepakat ulama atas bertayamum itu, bahwasanya tayamum itu tertentu ia pada muka dan dua tangan jua. Dan jika ada tayamum itu daripada hadas besar sekalipun.
Nah ini nang pian sangat penting benar diketahui buai. Tayamum itu hanya khusus tertentu muha lawan tangan aja. Kada nang lain daripada itu. Kalau kita baudukan muha, lalu tangan, lalu napa kepala, lalu telinga, lalu batis. Ada orang tayamum kada hanya muha lawan tangan. Gitu. Sekalipun jesidin hadasnya hadas besar seperti junub, haid dan nifas dan lainnya. Jangan sampai karena orang haid atau orang junub kada mandi diganti bertayamum begulung di tanah. Jangan sampai begulung di tanah nabangnya supaya rata awak nih karena tanah anu kayak orang bertayamum. Lain itu, kayak kucing lagi begulung di tanah. Jangan. Hanya sekalipun pian haid, sekalipun pian nifas, sekalipun pian wilada, sekalipun junub. Nah itu apabila istilahnya habis haid, habis istilahnya nifas atau habis wiladah tadi, nah atau hendak bersuci daripada junub, sedangkan istilahnya di bawah mandi itu ada darurat, bahkan istilahnya masyakat yang luar biasa. Nah itu cukup bertayamum dari muha sampai lawan tangan, itu muha lawan tangan saja. Bermula asal pada tayamum itu kitab dan sunnah dan ijma. Artinya asal daripada hukum atau isinya dalil tayamum itu sumbernya dari kitab Al-Quran dan sumbernya dari sunnah hadis Nabi dan sumbernya itu daripada ijma kumpulan-kumpulan ulama. Mulai dari Al-Quran Allah menetapkan hukumnya dan sunnah Nabi melakukan membiasakannya hingga kepada kesepakatan para ijma ulama-ulama. Itu boleh dan sah, artinya menggunakan tayamum itu. Adapun kitab maka yaitu di firman Allah Ta'ala. Ini nang isinya nang berdasarkan Al-Qur'annya nih, tayamum ini. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jahadum minkum minal ghaiti aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydiyakum min. Itu nang daripada Al-Qur'annya. Artinya maka jika ada kamu sakit atau ada kamu pergian padahal kamu junub atau berhadas atau datang seorang daripada kamu daripada qadha hajat atau kamu sentuh akan perempuan maka tiada kamu peroleh akan air maka qasat olehmu akan tanah yang suci menyucikan maka sapu oleh kamu kepada mukamu dan dua tangan kamu hingga dua siku kamu daripadanya. Nah itu yang dalil atau petunjuk di dalam Al-Quran tentang tayamum ini. Langsung Allah Ta'ala yang memerintah dan menetapkan hukumnya itu. Lalu itu dipaham dan di ijtihad oleh ulama-ulama mujtahid imam yang 4 tadi. Dan sepakat mereka bahwasanya tayamum itu boleh. Dan tayamum itu muka dan dua tangan aja yang disapu dengan tanah. Adapun sunat maka yaitu sabda Nabi SAW, artinya ini berdasarkan hadis. Ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan wa turbatuha tahuran atau tuhuran. Artinya telah dijadikan Allah Ta'ala bagi kita
segala bumi itu masjid dan dijadikan tanahnya itu suci menyucikan. Rawahu Muslimun telah meriwayatkan Imam Muslim. Nah ini hadis Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Allah jadikan tanah itu suci dan bisa menyucikan. Artinya digunakan untuk bertayamum nang selain daripada air. Caka seandainya pianlah tidak ada jalan tayamum ini, waduh betapa susah dan masyakatnya. Khususnya orang-orang nang sakit dan khususnya orang-orang yang sedang mengalami masyakat dalam istilahnya mencari air. Ceritanya. Nah, itu caranya itu nggih. Caranya itu di sini karena ada disebutkan karena caranya itu 2 kali menapak tangan gini. Nah, mereka terus dikipikakan dulu membuang supaya nang kerikil atau pasir apa. Nah, jadi sapokan gemuhak. Tapak pulang di lain. Jangan di situ-situ juga. Bila di situ-situ aja mustakmal. Jadi ke lain pelangan. Nah, kayak ini mandak tangan. Nah, agar kayak ini. Nah ini banyak ini. Nang orang kada tahu di ini lalu sembahyangnya kain aja menghadang sehat. Kaina menghadang ampih, kaina menghadang waras, kaina menghadang itu kada sakit lagi. Pada sembahyang itu tidak ada. Selama akal masih ada, masih tetap sembahyang itu kada kawa di kaina-kaina akad. Dan kada bisa ditunda-tunda. Untung misalnya istilahnya sembuh penyakitnya masih hidup. Kalau pina mati dalam keadaan meninggalkan sembahyang. Maka menurut kisah di dalam kitab apa dulu dibaca tuh nah. Tamat dulu. At-Targhib wa Tarhib ya. Banyaknya ada nang At-Targhib wa Tarhib Tambihul Ghafilin ngaran kitabnya. Ada nang Tambihul Ghafilin, ada nang At-Targhib wa Tarhib. Menurut kisah orang nang mati meninggalkan sembahyang 1 waktu. Orang nang mati meninggalkan sembahyang 1 waktu. Artinya zuhur kada sembahyang. Tapi sebelumnya itunya seumuran hidup sembahyang. Tapi waktu zuhur inya kada sembahyang. Sampai asar mati. Nah itu 500 tahun ajabnya. 500 tahun inya diajab. Di alam barzah sampai yaumil qiyamah di neraka jahanam itu. Padahal sekali aja kada sembahyang. Padahal mulai umur baligh sembahyang tarus. Pada ketika 1 waktu pada sembahyang, lalu inya meninggal dunia mati, maka mati dalam keadaan meninggalkan sembahyang yang sewaktu tadi. Nah itu 500 tahun. Inya diajab di dalam kubur dan hingga sampai kepada yaumil qiyamah. Kada gegampangan sembahyang ini. Kada kawa buai. Sembahyang nang ini. Dan sembahyang ini pian kalau kada terdidik dan terlatih sejak usia dini atau nang masih mulai usia baligh. Bahkan kalau kawa sembahyang nang ini belum usia baligh itu sudah dilatih anak itu. Mereka sahlia itu kan nyata nah belum lagi. Tapi nya umpat sembahyang. Walaupun lantaran karena isinya Dewi aja. Jangan kada Dewi kada umpat sembahyang nya. Jangan kada nang lain kada umpat sembahyang nya. Zuhur, asar, subuh nih kada pang nah. Handak dikarasi tiap orang karas lagi. Ngalih bener pang pian. Anak dikarasi tiap karas lagi nya. Amun mamanya hakon jungkang-jungkang dikarasinya.
gagahinya pada umanya. Nah cuman Mbah Anu mau sembahyang, cuman lah nang setahunan nang ini inya paling ya subuh wayah-wayah, cuman zuhur, asar, maghrib, isya. Nah itu setahunan ininya pulnya. Kenapa? Karena tak umpat-umpat lawan kakawanannya nang dititipkan di sini. Ya kan ibtidaiyah itu boy, seharian dititipakan sini. Jadinya sembahyang zuhur sini, di masjid. Sembahyang asar di sini itu nang 2 waktu nang itu. Kalau sembahyang maghrib nang kekanakan. Nah, jadinya full setahunan tuh sembahyang. Karena kekanakan kawanannya tuh ada. Bos sembahyang ini pian apabila kada dimulai lagi usia baligh dan kada dimulai daripada usia dini nang sudah Tuhan itu ngalih. Mulai kesannya yang sudah Tuhan ngalih bisa memanglahinya. Apalagi awak ganal nih kita. Ngalih disuruh sudah Tuhan. Makanya di dalam hukum Islam kita, di dalam hukum kita Islam, anak yang sudah berusia umur 10 tahun itu, inya kada sembahyang wajib dipukul. Itu wajib dipukul. Amun babuhannya ini kan lebih daripada 10 nih. Bujur ya halus tapi lebih ada 10 gitu. Nah, gitu punya kada sembahyang, amun mamanya kada sembahyang di kampung nih, paling-paling dipihil mamanya. Jenengan ngerti dipihil, Bu? Kada tahu ibu dipihil. Dijiwit. Itu amun di sini kamu coba kan kada sembahyang, kubuakan galam benarai. Coba ya kada sembahyang di sini kubuakan galam benarai. Subuh aja bila kada tanda tangan kai itu nah aku caburakan ke sekulam situ. Subuh bila kada tanda tangan kaum, imbas sembahyang subuh nih kada ada tanda tangan kaum, itu ke majelis sini mengaji, aku caburakan ke sumur dulu. Caburakan ke sumur. Aku sudah diizini Abah Hikam, pukul aja jar. Jadi kada salah aku memukul. Amunnya kada masih pukul hajar. Aku sudah izin Abah Hikam Mama Hikam, jadi kada apa-apa. Itu nah, galam di galabang tu sing ganalan. Sembahyang maghrib. Karena sembahyang asar. Sembahyang asar nih, bilanya kada ada tanda tangan kaum. Nah, kamarian caburakan juga. Barak maghrib caburakan. Ngalih kalau kadang mulai lagi halus ini. Ini pula layau kisahnya nah. Layau kisahnya. Kisah sembahyang nih. Kisah anak-anak nih, Bo. Kisah anak-anak nih layau nah. Ini layau nih. Di luar daripada kisah nang kita kitab ngini nah. Di luar daripada kisah kitab ngini. Jadi bualah wayah ini nih kakanakan nih. Wayah ini kakanakan. Ulun ada sempat berbincang atau dibincangi seorang pengusaha besar dan kelasnya itu sudah kelas luar biasa, kelas tinggi pengusahanya. Nah itu berjalanan dan ketemu lawan ulun itu. Jadi ujar sidin nang pengusaha nang itu pengusahanya liwar pang, cuma orangnya kada muslim itu. Bepandiran lalu berbincang-bincang kurang lebih 3/4 jam lawasnya, sejam kurang seperempat, sejam kurang seperempat. Ujar inya nang itu, ujar sidin nang itu toh. Jadi jauh ujar sidin nya tuh hak sidin pada ulun. Nah ujar sidin, Pak Guru, saya menganalisa orang-orang di terusan ini 30 tahun akan datang itu aset-asetnya akan dimiliki oleh orang lain. 30 tahun akan datang aset-aset orang nang
kita di sini itu akan dimiliki orang lain. Apabila jasidin kada dimiliki oleh orang lain aset-aset itu, dan 30 tahun akan datang, orang-orang di terusan ini akan gulung tikar. Kenapa gulung tikar? Bangkrut jasidin. Jadi jarulun masa gitu Pak. Dan atas dasar apa analogi sampian yang demikian itu? Nah, ujar Sidin, karena pola gaya hidup orang masyarakatnya. Karena pola gaya hidup masyarakatnya dan generasinya, ujar Sidin, kakanakan nih, kakanakan. Jadi sudah. Karena Sidin mengatakan kayak gitu. Jadi ada kalau analogi prediksi sampian kayak gitu, apa ada solusinya dan apa ada isinya alternatif jalan keluarnya itu. Ujar Sidin, ini ujar Sidin. Ada satu, orang tuanya. Dua, guru, pembimbing, pengajar, dan pendidiknya. Apabila guru dan orang tuanya, pengajar dan pembimbingnya ini bersinergi, kerjasama, insya Allah akan terbebas daripada itu. Uji sini kada insya Allah bisa terbebas. Orang nangka itu kada nyebut insya Allah Ta'ala Pak. Bisa jisidin terbebas daripada nang itu. Lawas itu pian bepandir kurang lagi 3-4 jam. Jadi julunlah di mana nih nang itu nang bisa terjadi nang kayak gitu. Kalau ditinjau di segi agamanya, nah itu tadi Bu. Kalau ditinjau di segi agamanya, orang nang meninggalkan sembahyang itu ada 3. Orang yang meninggalkan sembahyang ada 3. 1, yamhaqullahu barakata min kasbihim. Allah mengikis daripada keberkahan usaha mereka. Yang kedua, yusallitullahu sultanan zaliman. Allah mengirim orang-orang nang culas, orang-orang nang zalim, nang selalu membunguli lawan orang kampung. Janji seminggu, sebulan, janji sebulan, setahun, sampai 2 tahun dah 2 kali kada sing bayaran. Nah itu yusallitul sultanan dzaliman. Nang ketiga yakhruju minat dunya bi ghairi iman. Nah itu di segi generasi nang iman, nang isinya nang di segi pandangan sudut agama. Di segi pandangan sudut agama. Jadi apabila buenang banyak nang kada sumbahyangnya, itu jangan menyalahkan orang-orang nang culas. Karena seorang juga nang ini jadi culas. Kenapa? Kada sumbahyang. Caka sumbahyang dahulu.
banyak kayak lagi nang lain pada nang itu caka sembahyang dulu siapa ada waktunya buat sembahyang. Andai kata istilahnya sembahyang juga lalu susah hidup, siapa ada susah di dunia. Paling berumur kita 90 tahun, susah di dunia, aman susah di akhirat berumuran. Nah itu dipandang di segi agama, tarikus shalah itu tadi, orang yang meninggalkan sembahyang ada 3 nang itu. Nah ini pula, ini hasil daripada pemikiran ulun aja Pang. Ini pula hasil daripada pemikiran ulun. Nang salah kah, nang bujur kah, nang luput kah kada tahu buai. Nang salah kah, nang bujur kah, nang luput kah kada tahu kah. Cuma memikirakan menjadi isinya unek-unek pandir orang nang sugih, nang pengusaha, nang itu tadi. Nah, di mana 30 tahun akan datang kita di sini bangkrut, maka ujar sidingkan warga Tirusan. Aku masuk warga Tirusan. Aku ini orang Tirusan. Jadi ulun penasaran ya. Ulun kada memikirkan orang lain. Ulun kada memikirkan orang lain. Nang ulun ini ulun orang Tirusan. Tanah di sini kada mungkin mau ulun meninggalkan rumah di sini ada apa ada. Kada mungkin. Di mana ulun yang ini nih? Anunya. Istilahnya selipnya. Aman 30 tahun pacangan gulung tikar beritaan. Mak julon. Nah nang itu ini pemikiran ulun aja Pang. Lawan nang istilahnya nang istilahnya hasil daripada isinya mendengar curhat dan istilahnya unek-unek atau istilahnya curhat dudukan itu nah. Dan istilahnya penglihatan itu. Nah itu ujar sidin tadi 1. Itu guru pembimbingnya, pendidik pengajarnya, 2 orang tuanya. Jadi di mana dulu memikirkan? Amun pacangan 30 tahun ini jadi ampun orang beretaan. Jadi gulung tikar. Habis. Tapi sebelum gulung tikaran habis itu kan kita napa ngarannya? Bangkrut. Itu di mana julun? Makanya seorang orang Tirusan nama tiko. Imbah nang bulik sehari 2 hari terkadang ada di dalam lamunan pemikiran. Nah itulah kira-kira pembela bujur kadanya bujur kadanya gaya hidup orang kita di sini nih. Gaya kita hidup nih. Posisi yang ini nih. Sebuting kendaraan Bu. Sebuting kendaraan nih. Nang kita pakai atau anak kita nang memakai. 1 kendaraan nang kita pakai atau anak kita nang pakai. Itu boy harganya sebuting sertifikat. Satu kendaraan yang kita pakai atau anak kita nang memakai. Itu harganya sebuting sertifikat. Ini pikiran ulun aja Bang, tahu karena kadanya luput bujur kadanya itu kada tahu Bang. Apipah nih. Siapa ngaran abis kan Pak? Sukarmin kah? Kan aku mendengar di ujung situ tadi. Aku mendengar di ujung itu. Han, apipah ini nah bakandaraan Pario Sukarmin menyandarkan sertifikat kepang. Nah itu anu pikiran ulun aja Pang itu. Itu pikiran ulun tuh tahu anu kadanya itu kada tahu nang itu. Nang itu. Nah, imbah itu pulangan nih. Gaya hidup apipah nih. Gaya hidup apipah, Bu. Siapa ngaran abis kamu tadi?
No, gaya si Apipah nih nah. Hidup gaya si Apipah nih. No. No. Oh, gaya hidup Apipah nih. No. Nah, nang itu buai, nang ini tadi, Bo. Sakada-kadanya 10.000 sehari. Sakada-kadanya 10.000 sehari toh. Bisa kada mayu. Bisa kada mayu 10.000 sehari, nang ini aja nih. Nah, nang ini. Ini Apipah nih, anak siapa tadi? Nah, itu belum pulangan bensinnya ya kalau. Belum bensinnya. Nah, terus aku bertakun, Pak. Abah Hikam tuh, Pak, punya perusahaan apa? Dan punya penghasilan umsitna apa? Kalau penghasilan umsit Abah Hikam cuma 4 hektar aja, dapat 3 ton. Bujur 4 hektar tapi dapat 3 ton. Aku kada kau membayangkan yang itu. Aku kada kau membayangkan yang itu. Nang ini 10.000 sehari. Nang itu tadi 2 liter sehari. Napang kujok ke sana, kujok ke sini marak muha. Kujok ke sana, kujok sini. Nah, nang ini 10.000 sehari. Sedangkan isinya penghasilan Abah Hikam cuman itu. Nah, ini pemandangan pemikiran ulun aja bang tahu bujur kadenya kada tahu nang itu. Maka nang ini bilanya habis nang ini kada kau dia no alahan pada beres habis. Amunnya beres habis kau aja mah. Amun nang ini pernya habis kada kau ditunda-tunda. Anak nang itu nang ngaran inya menagih. Nang ngarinya anak minta amuk. Delesan buhutang lawan tetangga asal menokarakan na itu. Nah itu. Itu pian. Nang diharap itu kada tentu. Nang ditanam itu kada tentu. Kada musti. Bisa berhasil, bisa kada. Bisa meningkat, bisa menurun. Sedangkan nang itu tadi kamu wajib bayar. Itu tadi kamu wajib bayar. Wajib bayar. Nah, nang itu. Maka pelan gaya Apipah ini ngalihai. Siapa ngaran namai kembah? Ini harus lengkap, Pak. Juwairiyah hajar. Nah. Juwairiyah hajar. Itu pian. Sedangkan hutang itu tadi wajib dibayar, amunnya kada dibayar resikonya. Amunnya kada dibayar resikonya. Nang ini tadi nah imbanya habis berhutang ke tetangga. Inilah ujar kisah ulun kada tahu juga. Anak guru Muhammad berkisah. Jadi inya kan berjualan itu teh apa ngarannya itu? Paham belum itu nah? Nang HP nang itu. Berjualan itu ada jar anak orang nang di kampung sini nih kehabisan paket nang itu berduit kadada, ya itu mau hutangakan lawan guru Muhammad, lawan anaknya guru Muhammad. Mau hutangakan. Nang Uma. Kenapa? Abahnya kak, ini kada takutan abahnya. Lawan umahnya nya kada takutan. Lawan umahnya kada takutan, lawan abahnya takutan. Jadi dia menghutangakan umahnya lawan anak guru Muhammad.
mulai musim tanam sampai musim katam. Jadi imbah musim katam karena berhitung. Ambil. Hah? Ayo. Amunnya habis gitu kada kawa ditunda-tunda. Kalau pang nak jangan nakai kaina aja nakai. Kada berduit lagi. Kaina mahadang ada duit. Kada sekolah amok dan macam-macam. Nah itu. Nah ada juga kisahnya beberapa tahun yang lawas. Itu ini guru Muhammad Jabi kisaran juga. Melihat kekawanan ini nih. Kendaraan. Seorang kada kendaraan. Hendak juga kendaraan. Maka para hari raya sebulanan kada keluar pada kalambu. Ini kisah guru Muhammad nih. Sebulanan kada keluar pada kalambu. Dibujuki dia kada mau. Napa? Hendak menukar kendaraan kayak kekawanan juga. Guru Muhammad menukarkan 7 juta berhutang juga kayaknya musim katam. Mana pulsa, mana bayar kendaraan, mana bayar yang tadi. Nah ini ulun jadi pemikiran, jadi buah isinya nah itu nang ulun pikirkan anak seorang jodoh lo. Nang pikir nih seorang orang tirusan itu ulun pikirkan itu itu. Nah, di mapa mensiasati anak nang ini nih. Nang gaya hidupnya nang kayak gitu di mapa. Ini ulun seorang. Tahu amun pian-pian berataan. Amun pian-pian berataan kada tahu pang. Ini ulun di mapa mensiasati nang ujar orang nang pengusaha kelas itu tadi 30 tahun akan datang itu tadi. Itu di mapa mensiasati. Dan itu mulai usia dini kita. Amunnya sudah dewasa, amunnya sudah ganal, apalagi nang kayak si Rahmat nang ini nah. Kada kau dilawan. Ganalinya pada kuita. Artinya amun sudah Tuhan ngalih. Kalanya sudah dewasa ngalih. Itu. Nah di mapa mensiasati anak nang ini satu buat anaknya itu supaya mau sembahyang di mapa nang mulai usia balik, nang mulai usia mukallaf, balik mukallaf dan akalnya sudah mulai tumbuh dan nalarnya sudah mulai isinya beranjak dan ia sudah mulai mencari identitas jati dirinya di mapa ini mencari nang ini nang supaya ini nah mau sembahyang. Satu nang itu dulu. Nang supaya jangan sampai itu tadi nang meninggalkan sembahyang 3 nang itu tadi. Nang kedua pula di mapa caranya nang kita merubah atau isi menekan gaya hidupnya nang ini. Amun merubah kira-kira kerakawa pang. Nang kita menekan gaya hidupnya nang ini nah. Itu di mapa. Nang supaya inya sakada-kadanya mengurangi barang nang ini. Ini nah mengurangi nang ini, Bu. Ulun anak tuh nah. Syarifah sebuting. Dayat sebuting. Sahlia sebuting. Umannya sebuting. Abahnya sebuting juga. Berlima 5 buting. Kali 10 50. Maka jangan pian pang napa jinya. Kada boleh pian pang napa jinya. Kan ini di mapa. Nang supaya nang itu nah.
nang lagi halus nang ini, nang usia dini. Nah, nang ini bola ini pemikiran ulun ha Jepang, pemikiran ulun nang itu tadi nah. Adapun istilahnya ujar nang pengusaha tadi, satu gurunya, pengajarnya, pendidiknya, pembimbingnya, dua orang tuanya. Bilanya isinya kawa merubah gaya hidup itu selamat. Ujarinya. Nah ya nang buai ulun lawan kakanakan nih, khususnya lawan bubuhan nang maajar-ajar nang di ibtidayah nang halus-halus nang kakanakan halus tuh bu. Nah jadi buai amun ada anak atau cucu pian nang seusia inya imbah lulus TK. Anak atau cucu sampian nang inya imbah lulus TK. Maka wai ini pian kada nang SD SMP nang ini. Nang inya masih tika gitu. Nang ini nih. Nang masih halus gitu inya sudah nang ini nih. Ini. Nah, jadi ujar ulun lawan bubuhan kakanakan nih, termasuk istilahnya nang di sekolahan dan termasuk istilahnya setiap nang hendak maandak anaknya, menyekolahkan anaknya nang lulus TK ke ibtidayah tuh bu. Itu syaratnya wajib dititipkan 12 jam. Wajib dititipkan 12 jam. Besokan jam 7 diantar, karena jam setengah 6 kemarin bulik diantar. Kenapa jadi demikian bu? Dan kesepakatan sama. Kada boleh diberikan ini di sekolahan. Mulai besokan sampai kemarin kada boleh diberikan ini. Jadi 12 jam inya mulai besokan sampai kemarin menekan inya kada menggunakan memakai yang ini. Satu. Yang kedua, kesepakatan antara orang tua lawan gurunya, kesepakatan antara orang tua lawan gurunya, sinergi antara orang tua lawan gurunya. Yang kedua, sesudah inya diantar, parak maghrib disembayangkan. Imbah disembayangkan, nah, imbah maghrib sepakat antara orang tua dengan gurunya, anak itu kada boleh dengan kegiatan apapun keluar. Termasuk mengaji di langgar, mengaji di lingkungan. Jangan. Jadinya imbah bulik jam setengah 6 itu sembahyang, imbah sembahyang, cengkramah atau istilahnya apa ngarannya model santai ya lawan keluarga. Melatih pika, nah apakah inya dibawa bepandiran apakah dibayar nang apakah inya. Ketika sudah isya sampai isya, suruhnya sembahyang isya, bawainya sembahyang isya. Sesudah sembahyang isya, imbah sembahyang isya nih, nah sepakat sama-sama barunya dijulungnya ini. Barunya dijulungnya HP. Imbah isya sudah sembahyang, sudah makan, hanya dijulungnya HP. Paling gancang inya memutar nang ini sejam. Sudah kayak ini matanya. Nah, apalagi nang imbah tengah hari mulai jam 1 sampai asar inya di sini kada guring karena bermain sesama kakawanan inya. Karena inya istrinya mabuk bermain sama kawanan inya kada ada guring siang hari. Imbah asar dilajari. Nah, malam kira-kira habis isya tuh sudah inya kada kuat lagi matanya. Nah, itu. Isuk besokan antar pulangan selama 24 jam. Nah, ini ulun Jepang bisi pemikiran nang kayak gitu. Nang pertama lo anak ulun menguranginya mencapai nang ini 12 jam. Itu. Dan belajarnya pun kada kaya di SD pol.
Sekali belajar soalnya 50. Imbah bulik karena PR-nya 100. Kadang kayak gitu belajarnya. Nah insya Allah nang ini inya mulai lagi halus. Sudah dibiasakan kadang nang ini. Mularan 10.000. Kadang nukar. Mengurangi. Apalagi isinya malam kadang memakainya. Mularan 12.000. Dan inya terburu-buru kawan. Tak umpat-umpat kawan. Sumbahyang. Johor, asar. Maghrib di rumah. Itu. Nah insya Allah nang itu. Dan inya kada perlu kendaraan sekolah. Diantar, dijemput lawan mobil. Tuh mobilnya kada ada aja si Jeli kan atau ngambil ya kan nih. Bisa sudah berkendaraan pian. Walaupun anak tak gugur karai. Mau aja. Mau menciling mata kau mau menciling mata. Mai cukup. Ih berkendaraan sampai menciling mata kau aja. Orang hanya bisa. Maka disuruh ambil nasi betarmos sepelongan. Cucuk juga disuruh ambil nasi orang hanya bisa makan dereen. Nah, pada bilok di jambatan nah orang satangannya biloknya muntung yo. Bedulu muntung nang bilok. Hah? Maksud ulung kayak itu, Bu. Inya buat sekolah kada perlu kendaraan. Kalau nya sudah dibiasakan mulai lagi halus kada pakai kendaraan. Kalau nya sudah dibiasakan lagi halus isinya sama-sama kayak orang biasa. Tapi amunnya dibiasakan melihat lawan orang nampak kendaraan, apalagi bakal kawanan orang nampak kendaraan, nah menagihnya. Menagih. Maka kada mau sekolah, aku kada mau sekolah, kada ditukarkan kendaraan. Karena itu. Inya buat kita juga nang kurang istilahnya mensiasati, kurang mencarai, kurang istilahnya mendidik anak-anak itu kita juga. Nah itu lah. Han itu pemikiran ulun pang untuk istilahnya mengantisipasi, mencegah nang ujar pengusaha kelas berat itu tadi 30 tahun akan datang aset ini akan menjadi milik orang lain dan kita akan terancam hidup tadi. Karena gaya, perilaku dan prinsip hidup kita dan hidup anak kita. Itu. Apalagi inya nang kada sumbahyang. Apalagi nang inya kada puasa. Ditambah lagi sumbahyang kada, puasa kada, ditambah perilakunya pulangan nang mubadzir, nang membuang-buang, nang boros. Itu habis. Kada kau membayangkan kita nang kaya apa hidup kita dan nang kaya apa masa depan kita, baik masa depan di dunia atau masa depan di akhirat itu nah. Nah nang itu jebulah nang kita baca nah. Insyaallah Rabu akan datang buat libur dahulu. Insyaallah Rabu akan datang libur dahulu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna rabbi yassir wa la tu'assir rabbi ta'min bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba mu'allimina wa la tadhhab barakatuna manna wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.